To będzie sztuka tłumaczona sercem. Tak o swoim spektaklu mówią aktorzy Akademickiego Teatru Muzyczno-Dramatycznego w Równem. My spodziewamy się, że wy nie zrozumiecie słowa. Mamy nadzieję, że o tym, co nie powiedzą słowa, powie serce, że spróbujecie odczytać nasze emocje i nasze myśli właśnie przez serce. Про маму, діток, те, що близько кожному. Spektakl właśnie tej grupy otworzy jubileuszowy festiwal dramaturgii współczesnej Rzeczywistość przedstawiona. I choć będzie on w języku ukraińskim, to opowiada o wartościach uniwersalnych, ważnych dla wielu ludzi. Będziemy opowiadać o tym, że mamy pilnować swoich matek, mamy im dzwonić, mamy się pytać, jak ona się ma, co ona chce. Mamy każdą minutę, każdy czas myśleć o matce. Spektakl jest zdecydowanie na czasie. Tempo naszego życia jest bardzo szybkie, a my chcemy po raz kolejny przypomnieć o tym, że trzeba pamiętać o tych ludziach, którzy są dla nas najważniejsi, a o matce szczególnie. Występ grupy z Ukrainy to nowość w festiwalu. Dotąd były na nim tylko polskie teatry. Nie bierze on jednak udziału w rywalizacji. Ten spektakl nie do końca spełnia formułę naszego festiwalu w sensie dosłownym. Nie jest po pierwsze utworem dramatycznym, nie jest opartym na dramacie, tylko jest to adaptacja powieści. Natomiast jest tak uniwersalny i mówi o tak głębokich i ważnych rzeczach, że z całą pewnością program naszego festiwalu wzbogaca. A jak będzie wyglądał cały festiwal? Założenie wstępne moje było takie, że spektakli będzie 15, bo to jest 15 festiwal, ale nam nie wyszło i będzie 18, z czego 13 w konkursie i 5 pokazów poza konkursowych, dlatego że poza gośćmi z Głównego będziemy również gościli teatr, zaprzyjaźniony teatr z Poti w Gruzji, który pokaże 2 swoje przedstawienia. Zaczynamy dzisiaj tym pokazem supportowym w jakiś sposób. Otwarcie festiwalu jutro i już jutro oglądamy 2 przedstawienia i potem właściwie dzień w dzień 2 spektakle do samego końca. Przedstawienia odbywać się będą w kilku miejscach, na scenie, w malarni i sali prób Teatru Nowego, a także w kopalni sztuki. Po raz pierwszy udało nam się zapewnić naszym widzom transport pomiędzy teatrem a Demexem, tak żeby nikt już nie czuł się wykluczony z tego powodu, że tam trudno dojechać. Zapraszamy też na studio festiwalowe. Pierwszy odcinek już 19 października o godzinie 18, a w nim obszerne relacje ze spektakli, rozmowy z twórcami i artystami. Serdecznie zapraszamy.